Bienveni dan nou seri Zezi Kapav. Nou kontan pou partaz avek zot parol Bondie e mo priye ki parol ki zot pe tande donn zot lazwa dan zot seminman avek Kris. Parski pena okenn lot solision, pena okenn lot semin ki osi interesan ki mars avek Zezi. Boukou dimoun pe viv sa lexperyans la avek Zezi. Mwa, personelman, mo'nn viv lexperyans de Kris dan mo lavi e mo'nn trouve ki kan mo mars avek Kris, boukou kiksoz sanze dan mo lavi. E mo anvi osi ankouraz twa, pa zis ekout parol Bondie, me ki to osi to kapav pran desizion pou to swiv Kris. Parski avek Kris, to ena tou a gagne. To ena tou a gagne. Pa bliye ki Zezi so spesialite, se linposibilite. Mo anvi amenn twa dan enn lot zistwar ki trouv dan Labib, biensir, Levanzil de Mark, ki trouv lor so 10em sapit. Mark sapit 10, apartir verse 46. Mo anvi montre ki dan sa zistwar la, nou servi enn Bondie ki fer bann kiksoz ki pa realis pou bann dimoun, me ki realis pou li. Li pe rant dan lavil de Zeriko. Lavil de Zeriko, se enn lavil ki bien koni kouma enn lavil de biznes. Lavil de Zeriko, se enn lavil ki bien koni kouma enn lavil de komers. Ki dir komers, dir larzan, ki dir larzan, dir frod, ki dir frod, dir problem. E dan sa lavil de komers, avek so bann gran palmis, avek sa lavil de komers ki bann dimoun depi gramatin ziska aswar, zot pe fer zis aste, vande, negosie. E dan sa lavil de Zeriko la, li kapav ena tou so fasilite, li kapav ena tou, petet dan so kontex alepok, tou teknolozi ki ti kapav existe, ti petet trouv li dan lavil de Zeriko, me dan lavil de Zeriko, ti ena ankor bann dimoun ki ti pe rod Zezi. Dan lavil de Zeriko, ti ena ankor bann dimoun ki ti ena bann problem ki okenn lezot dimoun de lavil, bann etranze ou bann abitan de lavil, pa ti kapav akord enn solision a bann dimoun ki ti pe res dan sa landrwa la. E dan lavil de Zeriko, kan zot lir dan Mark sapit 10, apartir verse 46, Zezi pe rant dan lavil de Zeriko, li, biensir, li pa tousel, Zezi toultan akonpagne de so bann disip, e swivi de so bann disip, ena toultan lafoul ki pe swiv Kris. Mo kontan dir ke Kris, li kouma enn lema ki atir lezom. Dayer, dan Levanzil selon Sin Zan, li pou dir ke kan j'irai au Père, kan li pou mont ver so Papa, li pou atir leker dezom a li. Se pa zis lor later ki li ena atir lafoul. Se pa zis lor later ki li ena atir leker dezom a li. Non, kan li mont osiel osi, li ena atir leker dezom a li. E mo enn parmi bann dimoun ki li ena atire pou kapav mars avek li. Parski mo osi, mo ti bien lwin de li. Mo'nn petet grandi dan enn kontex advantis, mo'nn petet gagn bann paran ki ti konn legliz, mo'nn petet grandi dan enn latmosfer kot ti ena lapriyer gramatin ek aswar, me sela pa'nn anpes mwa al viv mo lexperyans, mo pa dir mo bon lexperyans, me mo move lexperyans alexteryer. Me kan mo'nn viv mo lexperyans alexteryer, Kris inn atir mo leker ver li e li'nn ramenn mwa o berkay avan ki li tro tar. E alor ki Kris li kouma enn lema ki atir leker de bann dimoun a li, e isi nou trouv dan lavil de Zeriko, ena lafoul pe mars avek Zezi, ena so bann disip pe mars avek li, e kan li pe travers lavil de Zeriko, li pe sorti de lavil de Zeriko. Mo ti anvi ki zot osi pran an paralel sa de tex la. Li inportan ki zot swiv sa de sa fason la. Dan Mark sapit 10, apartir verse 46, Zezi sorti de lavil. E kan zot lir dan Lik sapit 19, verse 1 e 2, Zezi antra dan lavil de Zeriko. Zistwar ki trouv dan Mark sapit 10 e zistwar ki trouv dan Lik sapit 19, se, mo pe dir, se dan mem zourne ki sa de zistwar la pase. Se dan mem levennman. Me Mark pa rakont zistwar de Lik sapit 19. Lik met presizion dan Lik sapit 19, me Mark met presizion dan so liv, lor sapit 10, e li, li rakont zistwar de Bartime. Bartime, ki li ti ete? Bartime, li ti enn mandian, li ti enn aveg, e li pe asiz o bor di semin. Not li, soulign li, si toutfwa zot pe swiv sa text la avek mwa dan zot Labib kot zot. Pe inport ki Labib ki zot ena, si enn Labib manuel ou enn Labib elektronik lor zot bann gadget. Kan li ariv dan lavil de Zeriko, li rant dan lavil, li pe sorti de lavil de Zeriko, enn gran lafoul pe swiv li, e le fis de Time, Bartime, Bartime, le mandian, personaz ki trouv dan sa zistwar la, se Bartime, li enn mandian, li enn aveg, li pe asiz dan bor semin. E li'nn tann parl de Zezi. Li pa'nn trouve parski li enn aveg, li pa kapav trouve, li inposib pou li trouve. Me li trouv avek petet se zorey. Li'nn tann parl de Zezi e toutswit, zis apre ki li'nn tann parl de Zezi, ki li dir, li'nn tann parl ke sete Zezi de Nazaret, ki li dir, li koumans kriye, "Fils de David, aie pitié de moi." Interesan. "Fils de David, aie pitié de moi." Boukou dimoun aktielman, nou pe viv dan enn mond kot pe al vit, nou pe viv dan enn mond kot lateknolozi o top. Nou pe viv dan enn mond ki o klakman di dwa ou o klakman de lame, baw, lesoz arive. Mo'nn gete dan bann fim, bann dimoun zot rant kot zot, zot tap zot lame, baw, lalimier alime. Zot retap zot lame, rido avanse. Tou kiksoz fer o bout de dwa. E nou pe viv dan enn mond kot bann dimoun aktielman, zot panse zot zis avoy enn mesaz a Die, e Die otomatikman, obligatwarman bizin reponn zot dan le segonn ki swiv. Sert, Zezi kapav fer sa. Li kapav fer sa. Me ena boukou dimoun, zot pa pran letan pou zot priye. Zot pa pran letan pou zot pas letan dan lakominikasion avek Die, avek Zezi. Zot panse zis parski zot al legliz, zot panse zis parski zot sant inpe kantik spiritiel, zis parski zot sant inpe sante gospel, ki obligatwarman zot bizin gagn tou lor plato. "Oui, monsieur, je suis à votre service." Non, sa pa pas koumsa. Sa pa pas koumsa. Bartime donn mwa lindis isi pou ki nou trouv enn solision. Pou ki nou trouv enn lizour dan nou nwarte, nou bizin kapav osi fer zefor. Bartime ti kapav dir, "E, mo enn aveg, li res dan kwin la, dan bor semin, e li atann tout long de so lexistans ki dimoun vinn donn li mandian, ki dimoun vinn donn li lomonn." Li ti kapav nek zis dir koumsa, "Mwa enn aveg, ki mo pou al fatig mwa pou al rod Zezi?" Non. Bartime fer konpletman lekontrer de seki petet mwa mo ti pou fer an tan normal. Mo dir, "Mwa aveg, mo pa trouv kler, kifer mo bizin al kriye Zezi? Mo res la dan mo soufrans, mo malad, kifer mo bizin al depans kas pou al get dokter?" Bartime pa fer sa. Bartime tande ke sete Zezi de Nazaret e ki li fer? Li dir, letex dir, li koumans kriye, "Fils de David, aie pitié de moi." E dan mem fason ki Bartime dir, "Fils de David, aie pitié de moi", Bartime donn mwa lindis ki li ti krwar deza dan fason ki li pe apel Kris, Zezi, ki li ti deza fini krwar ki Kris kapav fer kiksoz pou li. Ki mo pe rod dir? Mo pe rod tou sinpleman dir ki nou ena nou par de responsabilite a fer. De lame bate toultan fer son. Zezi zame pou fer kiksoz ki nou, nou kapav fer. Zezi zame pou fer seki nou, nou bizin fer. Li pou fer zis seki nou pa kapav fer. Depi ki mo lir Labib, depi ki mo'nn koumans lir parol Bondie, mo'nn toultan remarke ki lom bizin fer so par e Bondie fer so par. Zame Bondie fer par ki lom bizin fer ou kapav fer. Mo donn zot enn lexanp. Kan zot al dan Levanzil selon Sin Zan, le sapit 11, zot pou trouve laba ki ti ena Mart e Mari, Zot frer inn mor, Lazar. Ler Zezi vini, Mart dir li koumsa, "Ah, Kris, ah, Zezi, si selman to ti vini pli boner, nou frer pa ti pou mor." Zezi dir li koumsa, "Mart, pa kas latet twa, mwa mo larezireksion. To frer li pou viv, parski mo larezireksion." Zezi al dan simitier. Li dir, "Lazar, sor!" Lazar, nou pa kone ki'nn pase alinteryer. Lazar leve, li vinn devan so tom. Biensir, li alinteryer, ena enn ros devan. Ki Zezi dir bann dimoun ki ti prezan? Zezi dir, "Anlev pier." Ki Zezi dir zot apre? "Delie li." Sa permet mwa konpran ki isi, Kris ti kapav dir, "Lazar, sor, pier, avans twa, bandaz tonbe." Li ti kapav dir li. Si li kapav resisit enn dimoun mor, ki sa kout li pou li dir, "Ros, avans twa"? Ki sa kout li pou li dir, "Bandaz tonbe"? Nanye. Me li pou zis fer seki mwa antan ki imin mo pa pou kapav fer. E tro boukou dimoun, zot panse ki Bondie pou exos enn lapriyer ki zame zot inn formile. Bondie pou reponn zot si zame zot inn demande. Ki zot pou trouve si zame zot inn rode. Ki bann la pou ouver laport si zame zot inn tape. Non, mezami. Parol Bondie fer mwa konpran, Bartime fer mwa konpran. Si toutfwa to anvi trouv enn solision a to problem, si to anvi trouv enn solision dan to difikilte, fode pa ki to oubliye ki to ena to par de responsabilite. E sa par de responsabilite la, se fer apel a Die. Zezi, wi, li kapav. Wi, li kapav. Me to ena to par osi de responsabilite. Nou trouv li dan Mark sapit 5, enn madam ti atenn dan pert de san. Ki linn fer? Linn fer so zefor. Kisannla inn geri li? Zezi ki inn geri li. Bondie beni nou odela de seki nou kapav espere. Me nou ena nou par de responsabilite. E Bartime dir, "Fils de David, aie pitié de moi." Boukou dimoun repran li, dir li koumsa, "Ey, chut, chut, res trankil. Pa deranz Zezi." Parski dimoun dan lafoul ti pe panse ki Zezi se zis pou bann dimoun ki an bonn sante. Zezi, li zis pou bann dimoun ki trouv kler. Zezi, li zis pou bann dimoun ki zot lipie, zot lame, tou bon ou tou fonksione. Bartime, zot panse li dekouraze? Mo anvi ouver enn ti parantez pou dir zot, dekourazman se enn kiksoz ki afekte boukou dimoun aktielman. Boukou dimoun zot aret priye parski zot pa gagn repons. Boukou dimoun zot aret al legliz parski dimoun koz brit ek zot ou dimoun pa koz bien avek zot. Boukou dimoun zot pa anvi leve pou lir parol Bondie parski zot pa trouv Labib la interesan. Zot dekouraze. Zot koumanse pandan enn semenn, de semenn, trwa semenn, zot koumans enn rezim, zot inn bien manz avek li, enn semenn zot inn fer zot treadmill, galope, jogging, gymming, zot fer tou seki bizin fer. Apre, lor deziem semenn, zot remanze ankor, zot dekouraze. Parski zot pa pe trouv zot megri osi vit ki zot ti pe panse ki zot pou megri. Ok? Zot pe esey fer zefor pou ena enn bon kominikasion ek zot misie, ek zot madam. Kominikasion inn bien marse pandan enn semenn, de semenn, enn mwa, de mwa, trwa mwa, bien marse, tou trankil, ep, gagn enn problem, zot rekontign koz brit. Remank respe de zot pou zot lamwatie. Kifer dimoun pena enn konsistans pou fer kiksoz. Bartime, ansegn mwa, ansegn mwa dan sa zistwar la. Linn kriye enn fwa, pa gagn repons, li pa dekouraze, li kriye ankor. E si petet deziem fwa li ti kriye, li pa ti pou gagn repons, li ti pou kriye probableman enn trwaziem fwa. Si petet enn trwaziem fwa, Zezi pe kontign ale mem, li pe sorti de lavil de Zeriko. Petet ki li ti pou kriye enn trwaziem fwa, pa ti pou ena repons, li ti pou petet esey ranpe pou tou sinpleman atir latansion ki li pe bizin led. Fode pa ki nou les nou dekouraze. Petet twa ki pe ekout parol Bondie, seri Zezi Kapav zordi, to pe santi twa dekouraze. To pa anvi al travay, to pa anvi leve, to pa anvi pegn latet, to pa anvi manze, to pa anvi fer aske kiksoz fonksione, to pa anvi kontign fer seki e bien. Parski to'nn telman fer li e apre rekonpans zero. Me fode pa nou les nou dekouraze. Bartime, enn dimoun aveg. Bartime, enn mandian. Bartime inn respir lapousier depi gramatin ziska tanto. Bartime inn konn ke problem e ke difikilte. Me Bartime pa les tou so problem akable li. E se la kot mo kontan limaz de leg. Leg, li pe anvole, bien bon. Letan koumans kouver, lapli koumans tonbe, loraz koumans gronde. Ki leg fer? Li rant dan kazot? Ki leg fer? Li al kasiet dan nik? Non! Leg transpers le move tan. Sa se le move tan, lapli pe koumans tonbe, leg pe anvole, lapli pe mouy li, leg li pa rant lakaz, li pa al kasiet, non. Leg transpers le move tan, e se li ki pran le kontrol. Le move tan e la, e leg li la. Bartime rapel mwa leg. Bannla dekouraz li, bannla dir li koumsa, "E, res trankil, tais-toi." Bartime, li ti determine. An angle, li dir, "He was persistent as a mosquito." Li ti kouma enn moustik, tan ki ou pa kraz li, li pa aret fer zwit, zwit. Sa, sete Bartime. E nou pe viv dan enn kontex aktielman ki dimoun mank inpe de konsistans. Zot mank sa stamina la. Zot mank sa determinasion pou zot al delavan. Zot fonse parski zot enn bann fonser. Wi, Zezi kapav, me Zezi atann osi ki nou fer nou par de responsabilite. Zezi anvi ki nou fer nou par, e deki nou fer nou par, seki reste, se li ki pou fer. Li pou fer touzour pli gran parti, se li ki pou fer. Efektivman, Bartime inn kriye enn deziem fwa, e Zezi dir, "Apel li." Le text dir, Zezi inn arete, Bartime leve, e dir li, "Pran kouraz, lève-toi, il t'appelle." Mem to rankontre dimoun dekouraz twa, lor 100 dimoun pou ena enn, de ladan ki pou dir twa, "E, mon frer, pa kas latet, mo avek twa." Mem si to ena enn bon lide, zot partaz sa ek bann dimoun ki touy sa lide la enn sel kout. Zot ena enn bon vizion, zot anvi avanse. Dimoun dir, "Ekout, to pe al fatig to lavi." Zot dekouraz zot, zot dekouraz twa. E pou ena enn de dimoun ki pou dir twa, "E, pran kouraz, fonse, li pe apel twa." Bartime leve, li al rankontre Zezi. E kan li rankontre Zezi, Zezi poz li lakestion, "Ki to anvi ki mo fer pou twa?" Si Zezi poz twa sa kestion la zordi, ki to anvi ki li fer pou twa? Ki repons to pou donn li? Ki to pou dir li exakteman? Eski to demann se ki to konn lape dan to fwaye? To demann se ki to retrouv kler parski to'nn perdi lavi? To demann se ki to kapav rekonsantre twa lor bann zafer ki merit latansion? Ki repons to pou donn a Zezi? Se vre, li kapav. Me li poz twa lakestion, "Ki to le ki mo fer pou twa?" Mo swete, mo swete seki to pou demann Zezi pou ed twa pou fer seki Bartime inn fer. Ki Bartime inn fer? Li'nn dir Zezi, "Mo anvi retrouv kler." Li'nn retrouv kler. Ki li'nn fer? Nou lir text la, verse 53. Li dir, osito ki li'nn retrouv kler, li swiv Zezi dan sime. Kot Bartime ti ete avan? Bartime ti dan bor sime. Toutlong so lavi, li'nn res dan bor sime, li. Dimoun ti pe pase. Enn ti kas, enn ti roupi, enn ti biye, enn ti kas, enn ti sou. Toutlong so lavi, li'nn res dan bor sime. Me kan li'nn rankontre Zezi, li'nn aret res dan bor sime. Li'nn swiv Zezi dan sime. Mo lapriyer pou twa, pou ki kan to pou dir Zezi seki to anvi ki li fer pou twa, ki repons la ed twa swiv Zezi. Ki repons la ed twa pou Zezi trap to lame e li mars avek twa. Ki repons la ed twa pou to mars dan sa plan ki li'nn formile pou twa la. Ki kan to pou dir li, "Zezi, fer sa pou mwa," ki to pa detourn twa de Zezi, me ki okontrer to swiv li dan le sime. Mo lapriyer, ki to kapav swiv Zezi, mo frer. Swiv Zezi, mo ser. Swiv Zezi, mo kamarad. Parski li ena pou twa enn proze de pe. et non de malheur, un avenir et de l'espérance. Amen.